বাংলার মুখ আমি দেখিয়াছি, তাই আমি পৃথিবীর রূপ খুঁজিতে যাই না আর। অন্ধকারে জেগে উঠে ডুমুরের গাছে চেয়ে দেখি, ছাতার মতো বড় পাতাটির নিচে বসে আছে ভোরের দোয়েল পাখি। চারিদিকে চেয়ে দেখি পল্লবের স্তূপ, জাম বট কাঁঠালের হিজলের করে আছে চুপ। ফণি মনসার ঝোপে সটিবনে তাহাদের ছায়া পড়িয়াছে। মধুকর ডিঙা থেকে না জানি সে কবে চাঁদ চম্পার কাছে এমনই হিজল বট তমালের নীল ছায়া বাংলার অপরূপ রূপ দেখেছিল বেহুলাও একদিন গাঙড়ের জলে ভেলা নিয়ে। কৃষ্ণা দ্বাদশীর জ্যোৎস্না যখন মরিয়া গেছে নদীর চড়ায়, সোনালি ধানের পাশে অসংখ্য বট দেখেছিল। হায়, শ্যামার নরম গান শুনেছিল। একদিন অমরায় গিয়ে ছিন্ন খঞ্জনার মতো যখন সে নেচেছিল ইন্দ্রের সভায়, বাংলার নদ নদী ভাট ফুল ঘুঙুরের মতো তার কেঁদেছিল পায়। আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকাই মাথা, তোমাতে বিশ্বময়ের, তোমাতে বিশ্বমায়ের আঁচল পাতা। ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকাই মাথা, তুমি অন্ন মুখে তুলে দিলে, তুমি শীতল জলে জুড়াইলে, অন্ন মুখে তুলে দিলে, তুমি শীতল জলে জুড়াইলে, তোমার ওই শ্যামল বরণ কোমল মুহূর্তে মর্মে গাথা। ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকাই মাথা। Mine and yours, mine, not yours. Earth endures, stars abide, shine down in the old sea. Old are the shores, but where are old men? I, who have seen much, such have I never seen. The lawyer's deed ran sure in tale, to them and to their heirs, who shall succeed without fail forevermore, forevermore. Here is the land, shaggy with wood, with its old valley, mound and flood. But the heritors fled like the flood's foam, the lawyer and the laws, and the kingdom clean swept herefrom. They called me theirs, whoso controlled me, yet everyone wished to stay and is gone. How am I theirs if they cannot hold me, but I hold them? When I heard the earth song, I was no longer brave. My avarice cooled like lust in the chill of the grave. From where I sit on the high platform, I can see the fairy lights crisscrossing the big river.
I know the towns, the estuary mouth, there beyond the last bank, where the colour drains from heaven, I can outline the chapters of the world. The other day, a young man arrived from the village. Because he could not speak, he brought a gift of fish from the land of rivers. It seems such acts are repeated. We live in territories forever ancient and new, and as we speak in changing languages, I also leave my spear leaning by the tree and try to make a sign. I am an old man, sipping the breeze that is forever young. In my life, I have lived many lives. My voice is the sea waves and mountain peaks. In the transfer of symbols, I am the chance syllable that orders the world instructed with history and miracles. I am the desert and the rain, the wild bird that sits in the west, the past that recreates itself, and particles of life that clutch and cling for thousands of years. I know these things, as rocks know, burning in the sun's embrace about clouds and sudden rain. As I know a cloud is a cloud is a cloud. A cloud is this uncertain pulse that sits over my heart. In the end, the universe yields nothing except a dream of permanence. Peace is falsity. A moment of rest comes after long combat. From the east, the warrior returns with the blood of peonies. I am the child who died at the edge of the world, the distance between end and hope, the star diagram that fell from the sky. Mati